الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 6. Sambilan baris dari bawah tuh. Hikmah nomor 7. Bacaannya, لا يشككنك في الوعد. لا، فلا يشككنك في الوعد. Ada satu naskah tulisan la haja lah, kada ada babuat fa. فلا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود. Adamunya jadi fa'il. فلا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين زمانه. Ulangi barisnya. فلا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين زمانه. Nah, sambungannya baris paling bawah pulang. Itu sama satu hikmah, hikmah nang ketujuh jua. Nah, sambungannya pulang, لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك. Nah, mana tatinggal titiknya, titik. Itu kada ada ba titiknya lah. لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك. وإخمادا، mimnya halus. وإخمادا لنور، nun pulang ada titiknya tuh. لنور، tarait hanyar, سريرتك. لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك وإخمادا لنور سريرتك. Ulangi lagi nang paling bawah tuh. لئلا يكون ذلك قدحا في بصيرتك. Kemudian وإخمادا لنور سريرتك. Nah, hanyar ke atas pulang kita arti. Hikmah nang nomor 7, فلا يشككنك في الوعد عدم وقوع الموعود وإن تعين زمانه. Artinya, maka jangan kiranya memberi syak atau mendapat syak, syak itu keraguan. Kalau dipersentasikan 50% syak. Bila waham 25%. Jadi paling bawah itulah waham tak. Nahapnya itu nah berapa persen, kalau waham 25 aja. Malahan kurangnya banyak banar, 75. Itu waham tak. Nah, banaik sadikit ada ngarannya syak pulang, itu 50%. 50-50 lah bahasa ininya. Nahapnya 50%, kada nahapnya 50%. Itu ngarannya syak. Nah, di atas pada itu lagi ngarannya zon. Zon itu 75% nahapnya. Tabanyak nahap lah. 25% kada nahapnya. Nah, adapun di atasnya lagi ini nang sampurna ngarannya yakin. Yakin itu 100%. Jadi sebenarnya ada pang lagi di atas yakin itu. Itu artinya hanyar ngarannya ilmu yakin, karena bila di atasnya lagi karena ada ainul yakin, kemudian ada hakul yakin. Jadi pertama nang kita bahas 100% itu ngarannya ilmu yakin hanyar. Hanyar di pintangan ilmu, tahu. Balum malihat, balum marasai lagi. Di atasnya lagi itu kena hanyar malihat, hanyar membuktiakan lawan mata kapalanya. Kemudian di atasnya lagi kena hanyar lawan hatinya, dirinya saurang marasapi. Zauq ngarannya. Nah, jadi tingkatan tauhid itu harus 100%, kada boleh kurang. Bila kurang haja manurun 75%. Misal kejadian Nabi Muhammad tentang Isra wal Mi'raj. Nabi Isra dari Makkah ke Palestina itu satu malam kada sampai aja. Nah, itu bilanya ada karaguan di hati, tingkas zon haja sudah murtad. Oh, itu urusan tauhid tu kada kawa mangkal-mangkal, harus matang tu pang. Kada boleh ragu-ragu. Nah, tapi kena urusan fikih itu belain tak. Urusan fikih zon masuk. Maksudnya kaya apa? Kita sumbahyang, misalnya sumbahyang johor. Bisian jam kadada, bisian HP kadada. Malihat cuaca kada talihat jua matahari mendung atau tertutup awan. Ini masukkah kada kah? Kada kawa mangira nih. Cuman ujarnya nih, zonku ini jarnya nah 75%-ku ini nah artinya ini masuk sudah digawinya. Nah, ternyata ada orang lewat melihat lawan jam, oh jam 2 sudah. Hari tah, kan masuk dah tak? Oh, ini jam 12 berapa ada tah? Nah, itu inya manggawi tadi berarti sudah dinyatakan soh. Karena zon sudah masuk ke situ. Mun tauhid zon kada dianggap lagi. Malahan itu sudah dinyatakan murtad sudah. Kada ada keraguan untuk tauhid tu kadada. Nah, kaina pulang ka bawah pulang misalnya ini kan ini kisah-kisah aja tuh lah ini nang kisah nang ada waham ada syak dan tadi bila 50% lah inya sumbayang aku nah ini untung-untungan asa yakin 50, asa kada apa, asa mantapnya 50, kada mantapnya 10, gawi. Sakalinya malihat orang liwat tadi jam 2 pas saja mun waktunya pas, tapi ketika inya melaksanakan tadi di situ persangkaan hatinya tuh zon, masih zon apa, masih syak. Nah, itulah syak kadanya zon lah. Nah, itu dianggap kada sah tak? Kada sah karena 50% 50%, harusnya 75% mending itu paling kada tah. Nah, apalagi ke bawah waham tuh makin kada dipandang tuh. Nah, tetapi urusan tauhid kada ada istilah zon, kada ada istilah syak, kada ada istilah waham apalagi teh. Harus kaya apa? Harus yakin. Paling kada nang ngaran ilmul yakin. Karena di atasnya tadi apa lagi? Ainul yakin, hanyar hakul yakin. Contohnya napa jar? Nah, contohnya itu kaina malihat bara api nang dikorek anu tu di mancis ya kala. Nah, mancis itu kan ada bara kala. Apa ngarannya, biru nih atau misalnya nang kuning misalnya tah. Itu tahu kita mancis ini bila mengeluarkan apanya tadi itu kaina menyebabkan panas karena itu api. Itu di ilmu yakin sudah ada tak? Cuman malihat lagi buktinya balum lagi, ketika disurungnya kartas, terbakar kertas itu ngarannya itu sudah matanya malihat lawan bukti bahwa api itu dasar memang panas membakar. Itu ainul yakin sudah, kena bila handak marasa ini bujur, surung jariji. Panas kada kah? Panas ah, zauk tu ngarannya tuh. Zauk di situ. Nah, jadi orang-orang wali itu lawan Tuhan tuh sampai ke zauk situ nah. Kawalah kita mendapatkan rasa itu, kada kawa dibagi itu. Kecuali seorang jua nang marasa, makanya kata-katanya man lam yadzuq lam yadri. Siapa nang kada tarujuk jar guru, kada tahu diri. Jadi selama masih belum dok lagi, ya sudah belum sempurna lagi. Bakisah jima batuhuk dikisahkan, belum nang kawin kada tahu kisahnya. Biar baliuran misalnya samalaman misalnya kada tahu karena inya belum marasa lagi. Sudah marasa, oh kaya ini kah? Kada aku dikisahkan lagi. Jaka tahu baduhul pada kuitan jar hon. Saurang belum ada lagi. Nah, itu kisahnya kata-kata syak itulah la, la atau fala yusyakkikanna, syakkaka yusyakkiku. Fala yusyakkikannaka fil wa'di, itu kata-katanya situ. Artinya maka jangan kiranya memberi syak. Nah, jadi tahu kita lah ini pancarakinan karena. Jadi bila hendak masuk ke satu ilmu, paham di pancarakinannya, oh ini garagaji, tukang tuh lah. Oh ini tukul, oh ini pahat, oh ini mesin katam, oh ini tirak. Itu mesti tahu tuh. Urang nang kada tahu di parabut partukangan, suruh ha. Ambilakan anu jar. Ambilakan apa? Ambilakan tirak jar, diambilakannya pahat kena. Itu ngarannya kada mangarti pancarakinan ilmu partukangan. Cuman ada jua bahasa tukang tu kadang kada kawa dipaham. Midulin jar. Padahal bahasa musik tu maka midulinnya sakalinya anu garagaji, ambilakan garagaji. Bun banua halat pang itu. Ini bun banua halat katuju bagaya. Midulin jar, ambilakan jar. Kan kaya itu jua di ilmu nambah aja tuh lah, pasti paham kita. Bila handak masuk ke satu ilmu, pahami dulu kata-katanya tuh, per katanya. Maka jangan kiranya memberi syak akan dikau pada janji itu, janji itu. Napa? Nah, di situ sebenarnya menjadi anu lah, fa'il. Jadi, oh, katiadaan jatuh yang dijanjikan, katiadaan bahwa kada terlihat jelas maksudnya yang dijanjikan tersebut. Dan jikalau tertentu masanya sekalipun. Walaupun jar sidin masanya sudah ditantuakan. Berapa bulan? 3 bulan. Kada talihat ai jar misalnya lawan Allah nih lah. Cuman syaknya di situlah kadada urusan lawan Allah lah, lawan zat Tuhan kadada. Jadi syak di situ maksudnya lawan janji tah. Nya ada hadis tu kan kata-katanya la yazni zani, la yazni zani, tidaklah berzina seorang penzina, hina yazni, ketika dia berzina, wa huwa mu'minun, jar, dia sedang beriman. Maksudnya, apakah waktunya berzina tu imannya sudah tapacul? Jawabannya kada. Iman di situ maksudnya imannya tetap ada di awaknya, di dadanya. Cuman maksudnya iman nang masalah dosa tah. Dosa lawan perzinahan, apa-apa kena sanksinya, di situnya kada kaganangan. Tapi lawan Tuhan jangan dipadahkan nya jar kada baiman, nya tapacul imannya, kada kaitu. Tatap imannya lawan Tuhan, tatap ini lain urusan. Urusan beriman lawan Tuhan, urusan beriman lawan janji siksa orang nang berbuat zina. Sama lawan ini lah. Ini kada ada urusan lawan zat Tuhan lah. Lamun inya misalnya ragu-ragu jar lawan Allah Ta'alanya, lawan Allah Ta'alanya murtad sudah. Tapi ini lawan janjinya tadi. Nah, jar sidin jangan diraguakan. Janji Tuhan itu nang kan dipastikan bila Tuhan bajanji pasti tepat. Innallah la yukhliful mi'ad. Tuhan tu bila bajanji kada mau manyalahi. Dan sampai-sampai katu jar lah di dalam kitab usul fikih tah. Bila Tuhan tu berjanji, bilanya ada orang nang kafir, itu kaina dipastiakan masuk ke dalam neraka jar. Cukup saikung haja mawakili masuk neraka, nang lain bisa haja nak diselamatkan Allah Ta'ala. Orang kafir. Kan itu janjinya di Quran tu, orang kafir pasti masuk neraka saumuran. Itu jar kada musti barataan ni sangka baik lawan Tuhan tah. Dan memang itu kan maksudnya kada kawa, Tuhan tu jangan diatur. Pian Tuhan bajanji kalo dahulu bila orang kafir masuk neraka barataan kalo, kada musti. Nang penting bila Tuhan bajanji ada nang masuk saikung perwakilan sudah selesai, nang lain seandainya diampuni Tuhan, nang lain kada apa-apa. Tuhan kada menyalahi janji. Dibalik pulang kada. Jadi kaya itulah, jadi apa ngarannya di tauhid tu kaina kadang-kadang ada nang disampaiakan, ada nang tersirat ngarannya tuh. Ada nang tersurat, tapi nang tersiratnya kada kawa disampaiakan kaina. Bisa jadi kaina orang nang paibadat haja dimasukkan Tuhan dalam neraka, bulih haja lah, bulih haja itu. Kada manyababakan Tuhan zalim tu kada. Amun kaya itu jar pahanti baibadat, han, gara-gara disampaiakan pulang tah. Jadi mukabilnya kalau lah atau bahasanya tu mafhum mukhalafahnya tah. Semalam tu lah tulak ke Surabaya kan Bun Agus nih jua. Kan itu pemberitahuannya ada bila apa wajib Covid, apa wajib Covid, wajib booster. Keterangannya tuh bilanya sudah booster kada perlu lagi menampaiakan hasil tes rapid kita. Sebenarnya mun bahasa itu tuh lah menurut ilmu usul tuh itu mafhum mukhalafahnya tuh harusnya bilanya kada booster wajib menampaiakan hasil rapid. Tapi kada, mutlak kada. Jadi jaka sisi bahasa tah itu. Kebalikannya tah. Terus kita. Jikalau tertentu masanya sekalipun. Nah, yakni barang siapa dijanjikan Tuhannya akan dia suatu. Nah, Tuhan berjanji lawan kita akan sesuatu. Contohnya Tuhan menjanjikan kepada orang beriman akan ditolong ketika berperang. Walaqad nasarakumullah, jar kata-katanya tuh. Nah, ternyata pina kada kelihatan aja lagi, hadang ada. Sakalinya napa? Waktu ditolong Allah Ta'ala perang Badar tah, jumlah orang muslim 300 lebih aja sedikit. Ada yang menyatakan 313, ada yang menyatakan 314. Wayah apa pertolongan Allah Ta'ala? Lamun berperang lawan akal kalah orang seribuan. Berapa bandingnya itu? Saikung batiga lah. Seorang saikung muslim, musuh batiga. Nah, tapi Tuhan berjanji, bilanya ujar Allah Ta'ala, kutolong. Makanya di antara janji Allah Ta'ala Nabi Muhammad adalah, bilanya ikam tuh Muhammad handak berperang, itu kaina musuh jarak sebulan perjalanan itu sudah ketakutan, ketar-ketir sudah. Nabi itu kayak itu. Ujar Nabi, aku diberi Allah Ta'ala lima nang kada diberi lain pada Nabi, lain pada aku. Di antaranya yang pertama apa? Ujar Nabi, aku ditolong, dibantu oleh Allah Ta'ala ketika hendak melaksanakan perang, itu musuh jarak aku berdiri sampai inya sebulan perjalanan antara Makkah Palestina itu berarti tuh. Berapa itu jaraknya? Sebulan berjalan. Apa ya itu jaraknya tuh? Ribuan kalau lah. Tawanya tuh. Nah, itu jar Nabi, orang musuh tadi nang jarak nang sejauh nang sebulan perjalanan tadi sudah ketakutanan. Oh, ini kita nih dihadang pasukan Muhammad di sini sudah. Takutan tak? Nah, jadi musuh tuh takutan bedahulu kayak apa ya anak manang. Itu dasar memang Nabi Muhammad diberi Allah Ta'ala lawan pasukannya nang kada diberi Nabi lain sebelum Nabi Muhammad. Lawan pasukan Nabi itu pulang ya kalau sahabat tuh pasukan nang handak mati. Aku bila perang handak mati, oh. Jadi ini mencari mati bener. Amuk kayak lagi. Ada musuh nih, kada musuh nih anggaran manang kayak apa kisahnya, anggaran kau bulik pulang ke rumah. Nah, malahan pulang sahabat bibini tuh jar kayak itulah. Pokoknya padahal nang dilapas tuh laki, anak berdua, kuitan saikung matian berataan. Ada habarnya berita, abah kam meninggal, laki kam meninggal, anak nang badua tadi meninggal jua. Alhamdulillah jarnya dicatat syahid. Nah, tapi nang ditakunakan apa? Nabi Muhammad kayak apa? Oh, jar nang orang apa? Nabi Muhammad salamat aja. Alhamdulillah. Nah, jadi malahan kayak itu tuh, nang bini akur aja jua perang laki sampai mati tuh. Kada ada mengeluh apa-apa. Sampai ada seseorang perempuan jar lah daripada Ansor tuh. Itu Nabi Muhammad ketika berangkat berperang itu inya banadar, aku seandainya Nabi Muhammad ketika datang waktu berperang dalam keadaan salamat, aku handak memukul terbang di hadapan Nabi Muhammad. Datang Nabi Muhammad salamat daripada perang tadi, berhadapan lawan Nabi Muhammad, ulun Rasulullah ai, ulun Nabi Muhammad ai, banadar nah lawan Allah Ta'ala asalnya nih, waktu pian tulak berperang, bila pian bulik berperang tadi salamat, ulun handak memukul terbang. Ujar Nabi, ikam banadar kah? Banadar, pukul, jar Nabi. Ini dalil betarbang tuh. Nabi Muhammad membiarakan aja, berarti tanda boleh tuh. Dan nang disyahid napa itu? Ini gembira dengan datangnya Nabi Muhammad. Ini dalil, berarti dalil bamaulidan ini. Jadi ada ulama Wahabi. Siapa ngarannya? Ustadz Khalid Bermasalah ngarannya. Dengar jadi Ustadz Khalid Bermasalah kala. Besalamah. Ini bermasalah. Barang ya, kita karang-karang siapa? Nah, apa dalil kamu, jar, saya bibiri dalil aja. Apa dalil untuk melaksanakan maulid? Pertama dalilnya, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu." Katakan olehmu wahai Muhammad, "Bi fadlillah wa bi rahmatihi," hendaklah bergembira. Dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah Ta'ala, hendaklah kita bergembira. Disuruh bergembira. Ujarnya tafsir rahmatih itu kan Quran. Itu kan Islam jadinya. Itu tafsir orang-orang di antara pentafsir. Adapun tafsir kita, tafsir Quran dengan Quran lainnya, itu lebih asahut turuq. Paling sahih jalan untuk mentafsirkan Quran itu dengan Quran sendiri. Napa dalilnya? Kan tadi "Qul bi fadlillah" itu surat Yunus ayat 58. Ditafsirkan dengan ayat Quran yang lain lagi, surat Anbiya ayat 107, napa? "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." "Wa ma arsalnaka, arsalnaka rahmatan." Ikam tuh Muhammad adalah rahmat lil alamin. Berarti tafsir ini menyatakan rahmat itu adalah Rasulullah. Mohon pulang tuh. Dikarasnya pulang kan tuh. Kanapa jar? Kan Nabi Muhammad merayakan hari kelahirannya. Tahu jua pang dalilnya nih. Merayakan hari kelahirannya dengan berpuasa. Kanapa ikam jadi kada berpuasa jar? Nah, itu ekspresi Nabi Muhammad saja merayakan hari kelahirannya dengan berpuasa. Adapun kita tuh macam-macam ai. Nah, nang membaca sirah Nabi Muhammad, makanya manyaru orang bamakanan bagus saja kalau itu. Dan sampai kena dibahas yang terakhir tuh, kenapa jar maadakan acara tuh sampai kena berkumpul lalaki lawan bibini. Nah, sahutannya pulang kena, ikam tulak ke satu tempat kan bataksi, anak di bataksi ba apa? Baangkot. Tacampur kalau bibini lalaki, kaya apa itu? Oh, pulang. Jadi walhasil dah, mun baadu argumen kalah jawabannya tuh. Cuman biar kalah tetap kada masih kita aja udah. Jadi sawaun alaihim a andzartahum am lam tundzirhum la yu'minun, ya udah. Diberi dalil referensi tetap kada masih, udah ai. Lana a'maluna walakum a'malukum. Ikam gawian ikam sorang, jangan maurus gawian kami, gitu aja. Hati-hatilah menonton siapa stand up comedy nang Mongol itu ngarannya. Mongol. Hati-hati itu. Ini bujur Katoliknya tuh. Tapi itu jangan ditonton-tonton tuh karena kita tergiur, wah, ini kah sakalinya. Nya Islam paham lawan Nabi Muhammad, tahu banar kisahnya. Bahkan nya menghinakan Nabi Isa. Dari Isa aja nya, dari umur saya ini sampai ini kada ada sejarah. Adapun Nabi Muhammad nya itu rinci sejarahnya aja. Oh. Jadi kita Islam nih, oh, bagus Mongol nih lah, hati-hati. Kalau dibawainya kena saminggu beribadah maibadati Tuhannya, saminggu maibadati Tuhan kita, bagantian am. Pas ka zaman bahari. Ini Nabi Muhammad dibawai bubuhan Abu Jahal, "Ai Muhammad, kaini haja udah nah kisahnya nah, mun artinya kada maasi jua ikam tatap lawan pandirian kam, kita baganti haja. Saminggu ikam manyambah Tuhan kami, saminggu kami manyambah Tuhan kam." Ujar Allah Ta'ala, apa? "Lakum dinukum waliyadin." Bagi kamu agama kamu, tapi bagiku agamaku, aku kada peduli, kada handak bagaganti itu. Nah, itu untuk daripada lintas agama lah. Tapi mun untuk dari agama Islam itu lana a'maluna walakum a'malukum. Gawian kami, gawian kami, jangan diurusi, gawian kam kami kada maurusi, itu aja dah. Ada nang maedit. Oh. Ustadz Khalid, Ustadz Jawas, siapa tah? Betarbangan. Sadang siapa kagawian maedit itu. Jackie Chan betarbang jua. Hati-hatilah maedit-edit, mantangan bisa maedit. Kalau taburgul. Rhoma Irama sahilangan sandal di Masjid Sabilal. Aku yakin aku itu editan, aku kan bisa maedit kayak itu. Ini ada jua nya kan sebelumnya tuh ada kisahnya anu jar, siapa nang melihat tongkat khatib hilang jar. Siapa nang membawa? Maling kan kada mancuntan, kamana jua manjualnya. Kan dari malihat tuh, oh, urang ini biasa editan, labar jua dikasusakan urang jua. Ya lah, dipanggil kala, minta maaf am. Hati-hatilah, bisa maedit, hati-hatinya banyak aplikasi nang maedit-edit tuh, ada aja bisa aja ulun bisa. Gimana hati-hati wahini ngaran medsos tuh. Hati-hati. Bejugit karena sambu di belakang, banyak banar itu. Kasian aja polisi, kasian aja. Kada barataan adalah. Jadi bahkan karena setiap satu pekerjaan gawian pasti ada walinya tadi aja tuh. Likulli qaumin had. Jar guru dahulu di Kapuh tuh. Setiap profesi pasti ada walinya, pasti ada. Cuman kita kada tahu nang mana walinya. Jangan dipatatak barataan dipapas, jangan. Mana? Kemudian maka tiada jatuh demikian yang dijanjikan itu, maka janganlah memberi syak ragu akan dia. Yang demikian itu di dalam mentasdikkan, mentasdikkan itu membenarkan janji Tuhannya. Nah, jadi kalau misalnya kada talihat pina dijulungi Tuhan padahal sudah tajanji nih. Oh, jangan menimbulkan ragu kita kepada janji Tuhan. Semalam napa? Berdoa kala. Napa jar pina kada talihat kabul? Oh, bisa jadi nang kita pinta tuh dihurupakan Tuhan, itu aja udah, sangka baik itu aja udah, aneh. Jadi urang sangka baik tuh lah kada ada ruginya. Padahal salah. Urang tuh sangka baik, urang tuh salah menyangka baik. Urang tuh menyangka, tapinya sangka baik, padahal salah, tetap kada apa-apa, tetap bujur, tetap selamat. Jar Sayyidina Ali, aku jar Sayyidina Ali dipuji sahabatku. Pokoknya ikam nih bilang Sayyidina bilang baibadat samalaman, padahal sidin guring aja. Jadi sangka sahabat tadi napa, inya baibadat samalaman Sayyidina Ali, ujar Sayyidina Ali kada apa-apa. Jangan jua ditangkal. Kada, aku guring banar mantap, jangan kaya itu, biar aja. Nah, tetapi napa, mudah-mudahan kaya nang ikam sambat. Jangan, wih, kadada, kadada, karamput banar, jangan. Jadi kada ada salahnya sangka baik tah. Maka seyogianya atas hamba itu bahwa mengenal ia akan kadarnya, kadarnya. Kadar itu ukuran kita nih. Siapa garang kadar kita di sisi Allah? Dan beradab, banyak bahilang titiknya tuh lah. Itu beradab bacaannya ta. Jadi mun kitab gundul, gundul tuh kada babaris lah. Ini kitab lungur ya kada tuh, titiknya gin kada ada. Han kira-kira tuh ba'a, ta'a, sesudah itu pulang da'a, da'a. Itu pang pulang sabutingnya nang kaya jukung tuh, ta'a, ba'a, sa kah. Oh, dan beradab. Oh, nyamannya bahasa Malayu aja pang. Mun bahasa Quran tuh kada sing titikan sama sakali dahulunya tuh. Dan beradab ia serta Tuhannya. Jadi lawan Tuhan tuh beradab. Jangan mamamai Tuhan. Jar ulun biasa malihat kakawanan mandak di status, mudahan sehat badan, mudahan banyak rajaki, mudahan urusan sagala urusan dilancarakan. Apa-apakah permintaan? Itu jar kada permintaan dua itu, itu membajak Tuhan itu. Ih, banyak banar dipinta, samantara bisa banar. Dan sukun, sukun itu tenang lah. Sukun itu ya kalau baris tuh mati. Ranai bahasa kita aja. Ranai aja. Nabi Adam dinaikin anak. Ada nang di sini, nanya anak 40 labih pang. Bila sakali kaluar dua ikung han. Itu kalau aja kisahnya orang kamar pangantin tuh. Ada nang di sini naik, ada nang saya kuno, pokoknya ada nang manampari kuitan, baranai aja Nabi Adam ditakuni nang lain kisahnya tuh. Kenapa? Artinya Nabi Adam tuh waktu itu badiam aja. Kada pina manyimbah lawan anak, ujar Nabi Adam, aku biasa sakali tasalah. Maasi pandapatku saurang, ujarku, baik mamakan nah buah nini nah. Supaya dekat tarus di sisi Allah di surga tah. Sakalinya luput. Mulai itulah Nabi Adam kada biasa tuh, ranai aja tuh, badiam aja diapai anak tah. Manyimbah gin kada. Berpendapat aku tasalah sakalinya Nabi Adam. Dan sukun ia kepadanya, kepada Allah lah, pada barang yang dijanjikan, dijanjikannya Allah padanya, pada hamba tadi. Nah, jadi tanang-tanang haja. Tuhan bila bajanji kada bataha. Dan tetap ia kepadanya dan tiada syak. Tetap tuh maksudnya mantap lawan Tuhan dan kada ragu lagi ia pada yang demikian itu. Nya wayah tapalipit nang hanyar tabuktikan itu. Dan tiada berubah itikadnya dalamnya, maka barang siapa ada atasnya bersifat ini, nah, bersifat seperti ini, tenang haja, lawan janji Allah Ta'ala yakin haja, ujar sidin, maka yaitu orang tersebut arif pada Allah Ta'ala atau arif billah. Oh, sakali itunya kaya itu haja. Sakalinya tu lah nang ngaran arif billah tu urangnya banyaknya tu tanang haja, kabanyakannya tu. Diam haja, ranai haja. Karena sudah ada nang maatur pang. Kita tinggal manjalani haja lagi. Dahulu tu lah lagi nang kada mangarti nang kaya ini jua nih. Handak pangajian hujan ari, uma hujan ari. Kaya mangaluh kaya tah. Anu wahini kada dah. Tuhan handak mahujanakan, hujanakan Tuhan, saurusan Tuhan tu. Apalagi nang kaya muntung nang kita bibinian tu, nah, hujan pulang ari jar. Panas pulang ari jar. Jadi saraba salah. Kayanya tah. Nah, kita boleh jadi tu lah mun sangka baik kita tuh. Kanapa jadi hujan haja yo? Oh, barangkali di sebelah situ nah ada nang masih perlu banyu lagi. Kakurangan banyu. Bisa jadi. Nang nyatanya tuh tasarah Tuhan ai. Handak hujan kah, panas kah. Maka jadikan olehmu menyerahkan bagi Tuhanmu pada halnya syukur baginya. Jadi menyerahkan diri sambil bersyukur bagi Allah pada yang diperintahkannya bagimu daripada karunia dan tegah. Karena bahwasanya tiada ada syak itu melainkan bagi yang mati. Mati hati dan buta mata hati. Orang nang ragu tadi sama dengan sudah buta mata hatinya. Jadi orang nang putus asa tadi tuh, lawan nang badoa samalam tadi kisahnya tuh, itu bila putus asa sama dengan buta mata hati. Dan karena inilah kata muallif, muallif itu penyusun hikam. Allafa itu kan artinya menyusun. Li'alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika. Jadi tujuan tadi jangan ragu tadi tuh. Nah, apa tujuannya? Supaya li'alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan lin nuri sariratika. Supaya jar sidin tiada ada demikian itu syak, karaguan. Karaguan itu menggugurkan apa? Mengurangkan lah, mengurangkan pada mata hatimu. Dan memadamkannya sampai buta sama sekali. Jadi sampai ada firman Allah Ta'ala tuh, "Man a'ma fi hadhihi dunya fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Bila waktu di dunia sudah buta, maka sampai ke akhirat makin buta. Kababang Abdullah bin Ummi Maktum jar bukah ke hadapan Nabi Muhammad. Urangnya buta. Mailah Nabi, ulun di dunia sudah buta, di akhirat makin buta lah. Ujar Nabi, kadanya kaya itu pang. Maksudnya buta mata hati. Kadanya buta nang mata kapala tuh kada. Dan memadamkannya bagi cahaya rahasiamu. Nah, jadi sebenarnya andakan rahasia itu di dalam hati. Bila ada keraguan tadi tatutup pang. Jadi hati kita ini sebenarnya kaya badahulu sudah tuh lah. Nah, cuman masalahnya tuh buta, tatutup ah, buta lagi. Kaya apa supaya tabuka? Nah, yakin tuh pang tak. Makanya bila orang tuh lah sudah yakin tuh, mantap tuh. Itu karena hatinya tuh menjadi apa, kuburan rahasia Allah. Bila kuburan tuh kada dibungkar-bungkar tuh. Jadi ilmu rahasia itu sebenarnya kada kawa dibungkar. Jadi kaya apa mendapatakannya jar kena? Iya, caranya baamal tuh. Kada kawa jua lah mangaji tu lawan kitab supaya dapat marifat, kada kawa jua. Mun kada Tuhan marasakan tuh. Jadi kita ini paling tahu cara-caranya haja tuh. Oh, kaya ini kah sakalinya orang marifat lah. Rasanya pang kaya apa? Kada kawa am. Mun kada dasar marasani tuh. Makanya kata-katanya sumbahyang sunat duha tuh lah terakhir tuh nang atini ma ataita bihi ibadaka salihin. Itu nang iyanya waktu sumbahyang duha tuh atini ma ataita bihi ibadaka salihin. Berilah ulun sebagaimana pian telah memberi rahasia-rahasia nang ada di hati orang-orang saleh dahulu. Nah, di kita tuh terfokusnya kepada bilanya rajaki ulun jauh parakakan. Bilanya sadikit banyakiakan, jar. Bila di atas langit turunakan, bila dalam bumi angkatakan, jar. Itu terfokus ka situ, padahal kada. Nang iyanya tuh nang terakhir tuh, nang atini ma ataita bihi ibadakas shalihin. Kayapa ulun supaya dapat kaya orang-orang saleh bahari pang Tuhan? Nah, didapatakan kena. Larang itu, kada aku ditukari. Dan sungguhnya telah terdahulu sebenarnya bahwasanya mata hati itu yaitu nur. Nah, jadi mata hati basirah itu adalah nur lah. Cuman nur tuh jangan dipikirakan nur tuh cahaya. Lalawanannya kadap, kada kaitu. Yang ditaruhkan Allah Ta'ala di dalam hati, nah, kada di akal kalo semalam. Akal tah kada di dalam utak kalo. Dalam hati dengan wasitah, dengan perantara, wasitah tuh perantara lah, kuatnya iman. Semakin imannya kuat, semakin terbuka rahasianya. Nurnya tadi tuh. Cara nang mambukanya itu nang saban minggu kita mangkaji tuh. Jadi sebenarnya kita ni jar lah maripat barataan, buktinya di alam arwah kita dahulu manyahuti Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Aku ni kan jar Tuhan, aku ni jar Allah Ta'ala Tuhan kam kalu. Jawaban kita barataan, "Qalu bala." Quran tuh ada dalilnya. "Qalu bala," inggih Tuhan ai, pian Tuhan kami. "Qalu bala syahidna," kami sudah menyaksi'i. Di alam arwah nih, belum ada batang tubuh kita. Nah, ketika sudah masuk dalam tubuh, nah, iya nang sudah tebal tuh dinding antara kita lawan Allah Ta'ala. Jadi sudah di awal kita ini memang makrifat lah lawan Allah Ta'ala tuh. Cuman masalahnya lagi tatutup masih nih. Kayapa cara mambukanya? Ya nang mangkakaji nang Ya, misal matahari itu kan tetap bersinar tuh, adalah matahari ampih bersinar, malam tetap bersinar, cuman posisinya sebelah situ banar nah. Matahari kada tertutup. Gerhana aja tetapnya bersinar. Mendung tetapnya bersinar, cuman tertutup banar ya. Nah, tutupannya itu nang disuruh buka. Berapa hijab jar lah antara kita dan Allah Ta'ala tuh ribunya tuh. 70 ha? Hijab nih, menyingkai tuh, singkai terus sampai tasilak jar guru bahari, tasilak, tajilak, apa? Tasilak, tabilak, tajalak jar guru. Bermula nur ini beroleh atau dapat pertunjuk akal dengan dia kepada jalan hak. Jadi akal itu terpimpin dengan nur itu kepada jalan yang benar. Dan apabila menghendaki Allah Ta'ala akan mengaruniai seseorang hamba daripada segala hambanya akan sesuatu daripada asrar rububiyah, asrar itu daripada sir lah, rahasia-rahasia ketuhanan. Apabila Tuhan tu handak memberi lawan hambanya daripada rahasia ketuhanan, maka dilimpahkannya atasnya daripada rahmaniyah. Oh. Ngaran bini tu Rahmaniyah. Diberi Tuhan lawan hamba tadi ngarannya Rahmaniyah, maka sucilah hatinya. Jadi Tuhan mun handak menjadikan seseorang wali nang asalnya hatinya tu kena terhijab, tebal, keras, itu karena dibersihkan Allah Ta'ala lawan sifat rahmaniyahnya, sucilah hatinya. Jadi wali ya. Satu mata Tuhan handak menjadikan wali tu aja. Kada bagaduh hamba tu sedang melakukan apa atau berkegiatan apa, malahan rahatan handak mancuntan. Sambahyang dicuntan rumah Syekh Abdul Qadir Jailani ha pulang. Kada alang rumah wali nang dicuntan. Waling wani ini, kada wani atau bungul antara dua aja. Di rumah wali. Kami sahilang anu, sapida anak tuh hilang di palatar andakannya. Jadi komen bubuhan urang kampung, hilang aja tuan anak tuan guru. Kada boleh hilang lah. Ampun mungkin kala ya kala. Mungkin tuh kada ada mustahilnya bagi Allah Ta'ala. Lading tah disaitakan kada luka. Nya napa jar? Inya bauntalan misalnya tah. Binta bauntalan tah kada luka ha. Luka haja lah jar. Inya mungkin kala. Bila perkara mungkin tuh kada kok dikacak banar. Kan perkara apa aja di dunia tuh lah urusan kita nih. Kada kok dikacak mati tuh. Sucilah, maka sucilah hatinya daripada syirik yang khafi. Nah, syirik khafi itu merasa aku ada tuh ya tak. Aku, han. Makanya mun orang-orang sufi tasawuf tuh atau orang-orang tauhid tuh dibuanginya banar nang kata-kata ananiyah tuh, ana tuh ya aku teh. Siapa jar beulah masigit? Aku. Oh, ya tuh. Syirik tobat itu. Cuman jar guru pulang tuh lah, orang terhindar daripada syirik khafi itu orang nang memang sudah diangkat Allah Ta'ala parasannya tuh. Majuzub apa? Jadi selama kita masih kada majuzub, selama itulah syirik khafi ada lawan kita. Jadi memang ini penyakit bawaan dalam parut sudah. Membuangi syirik khafi kaya apa jar? Lamun Tuhan makalahan mambari. Memang pada dasarnya kan itu kaya apa berarti? Kan banyak aku kala. Makanya kata-katanya di dalam apa itu? Di dalam kitab-kitab tasawuf tuh, wujuduka dzanbun. Kita bila merasa ada, dosa udah tuh. Arti dzanbun tuh napa? Hijabun. Tardinding berarti. Akunya mencungung lagi. Ngalih ngomong itulah. Kada dasar babuat dalam kamar kaytu tuh. Bahimat. Karena kan makanya ada waktu-waktu tertentu nang dasar baduduaan lawan Tuhan tuh. Handak babuat di kamar pulang, kamarnya siap, gurunya pulang kadada han. Nya gurunya tuh tetap ada jar, cuman kita nih haja lagi tuh menghadapi guru tuh kadang-kadang kada mampu. Guru tuh tetap ada, nang ngaran murabbi mursyid tuh tetap ada, sampai kiamat tetap ada. Cuman nang dibimbing ini nah banu harat pada paguruan. Itu benar ya. Contohnya Nabi Khidir lawan Nabi Musa tuh, itu contoh tuh. Babaya babuat di kapal, dibungkas Nabi Khidir, kenapa maka dibungkasan? Oh, batakun. Nya bila orang nang kaya itulah baguru lawan mursyid, inya kada kawa batakun, kada kawa. Peraturan kada boleh batakun. Contohnya kaya Nabi Muhammad lawan Jibril. Muhammad turun, turun eh. Alai, kenapa Bril maka turun? Kada ada pang komen kita. Sembayang jar, jar Jibril. Sembayang ai udah. Tuntung salam tanya, naik pulang jar, naik pulang. Adalah batakun kada ada. Nah, itu contoh nang berhasil. Nah, contoh nang kada berhasil tadi kisahnya Nabi Musa lawan Nabi Khidir tuh. Makanya jar Gus Dur, bila guruku, kalau kada salah guru sidin tuh nang di Madura tuh lah, nang di makam napa tuh, di Batu Ampar, kalau kada salah itu. Lamun guruku tuh jar sidin lah manyuruh aku batajun di dalam api, damini jua sidin aku batajun. Kalau bapikir hadang ulun mamacul baju lah, guru lah, hadang mamacul bulang ulun lah, kada, langsung sasa itu. Apalagi pelajaran Imam Ghazali kala. Murid, ading nih Ahmad, nya kan ada Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, nang kaka. Nah, ading ada Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sakalinya makrifatnya, kasyafnya terdahulu nang ading daripada nang kaka. Padahal Imam Ghazali sudah luar biasa ilmiahnya tuh. Tapi terbuka hijabnya itu tadahulu nang ading. Ini nah ading buktinya ketika Imam Ghazali menjadi imam di rumah, jadi imam dan jadi makmum karena ading sidin lawan mama sidin. Waktu jadi imam nah ading mufarakah. Asalnya umpat, ampih umpat. Ditakuni setelah salam lawan ading, "Kanapa ding?" jar nang uma. Kan Imam Ghazali batakun, "Kanapa ma, ading maka kada handak umpat ulun baimaman, apa salahku?" Apa alasannya? Ditakuni nang uma, "Napa ding maka kada umpat kaka jadi imam imaman?" "Ulun ma ai malihat di burit kaka tu ada darah banyak. Jaka darah tu saini haja dimaafkan." Darah tu pacahnya saini nah. Kaya model duit 500-an tah. Di kain kita itu masih dimaafkan menurut ilmu fikih kita lah. Tapi bila darah itulah masuk ke dalam banyu, walaupun sedikit, sedikit banar, itu tetap najis ini. Jadi najis itu kada kawa dimaafkan di situ. Tapi kalau di pakaian dimaafkan. Nah, kenapa jadi misalnya, ulun tadi melihat Imam Ghazali kaka itu di apa, di buritnya itu ada darah. Nah, ternyata dilihat kada ada, zahirnya kada ada. Oh, sakalinya bujur ding ai. Kaka rahatan meimami waktu sembahyang tadi kaganangan babul haid. Bab masalah maurus bibinian haid. Mulai berapa inya mulai haid, sampai berapa hari, sampai berapa pulangnya haid itu. Kebiasaannya berapa pulang? Bila haidnya kaini, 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 main kayapa pulang? Hon, dibahas Imam Ghazali, kaingatan rahatan sumbahyang. Jadi imam tadi, nah ading malihat di burit Imam Ghazali ada darah, mufarakah. Oh, jar Imam Ghazali, tambus ading sudah kalinya. Handak kaitu kita lah jua lah. Bah, kada hobi imaman kada di masigit. Bah, imam ni pasar dipikirakannya nah. Oh, imam ni anu nah. Oh, gawian dipikirakannya, kada kawa. Kada ingatan rakaatnya tu kan itu. Iya, jalan handak banar jaka ada tu lah Cina kah, barang haja Cina nah mun ada. Besensor. Bilanya badiri rakaat pertama, satu jar. Jaka ada tu lah itu. Bila badiri rakaat kadua, dua jar. Jadi imam ni kada bingung, aku ni dua kah, apa aku ni tiga kah, empat kah sudah. Mun kadada pang lagi itu. Ini jaka ada tuh. Barangnya Cina nang kada Islam kada apa-apa nah. Ulahkan kami nukari. Itu membantu itu. Besensor kaya motor tiak lah. Gigi satu jar, gigi dua jar itu. Tahu anu, oh, ini gigi satu nih, ini gigi dua. Lawan jua jakanya ada tuh sabuting pulang permintaan nih, jakanya ada tuh. Ada pil nang diuntal barangnya sakali sahari kah, sabigi sahari kah, tiga bigi sahari kah, kaya dokter tuh. Nang anggaran bila mauntal pil tuh bisa mambaca Quran. Nang buta huruf Quran sama sakali tuh bila mauntal nah saminggu 10 hari kah misalnya, diminum tiga kali sehari jar. Bila tuntung saminggu bisa lancar membaca Quran. Jaka ada tuh kaya itulah. Kira-kira sabigi sajuta gin ditukari tuh. Tapi kadada. Cirinya tuh jar lah, kena bila Tuhan handak menjadikan seseorang wali itu yang menang nang baangsur pang ini kan. Nya ada nang sakali tarik Tuhan tuh ada, langsung ditariknya tuh jazab tuh. Jadi sebenarnya jazab itu langsung ditarik Tuhan, kada tahu perjalanan apa itu. Ada nang salik ini dibimbing gurunya, kam sini dahulu, taubat dahulu. Limbah taubat, hanyar ka sini pulang nah. Hanyar ka sini. Baangsur banaik, banaik sampai menjadi makrifat. Itu nang dibimbing oleh gurunya. Kita ada kan nang seseorang itu kada usah dibimbing lagi. Tak, jatuh diambil Tuhan langsung. Makanya kena bila urang tu lah mangaji lawan urang nang ahli jazab kada kawa, inya kada tahu jalannya. Inya tahu-tahu ditarik Tuhan kaytu aja nah. Kayapa handak mengisah lawan murid kada kawa. Kecuali kena jazab ini sampai kepada Allah Taala, babulik pulang ke asalnya, kawa bakisah. Nang pamulaan tadi memang baangsur naik pulang, naik pulang, naik pulang sampai kawanya membimbing murid nang lain pulang. Makanya bila urusan ilmu makrifat tu lah handak mengenalakan Allah Taala tuh, urangnya dasar sampai badahulu, hanyar kawa bakisah. Ya jar guru, nang menyampaiakan Nabi Muhammad tuh lawan Allah Taala Jibril, dasar pantas itu karena Jibril sudah berapa kali bulik lawan Allah Taala. Mulai Nabi Adam zamannya tah, kan menyampaikan wahyu, wahyu, wahyu aja tah. Bulang bulik kala, mun kada tahu di jalan ni kaya apa? Kecuali ini Google Map. Kita aku salah am. Nang tak kasini jar han. Atau inya kada kawa menggambar lagi tah. Inya kada tahu jalan, mun nang tahu jalan ini kan coba Google Map kan kada baapa, situ kanan, kiri pulang. Jangan dikarasi. Ini kada mangarasi aku kan dulu. Inya ka sini kalu jar. Sini tambus ya kalu jar, jangan dikarasi mun urang dah hafal tuh. Itu tandanya maksudnya kada taslim lawan guru tuh. Jadi jazabnya tu pulang tu lah, ada nang satumat, ada nang lawas, ada nang saumuran. Kada baampihan tu, kaya Julak Hanor tu, saumuran tu. Jazabnya tuh kaya siapa? Wan Syaikhan kah siapa? Habib Syaikhan tuh. Oh, kada bahabisan tuh. Apa-apa motor ditulisi sidin kena. Sama motor tuh ditulisi anak. Wah, jar kaganangan Wan Syaikhan ni nah. Habib Syaikhan ditulisinya jua. Oh, lawan sapidul permanen ha pulang. Kaganangan wali Syaikhan itu nah. Ah, jar urang iya ni dirajahnya motor. Cuman dapatnya napa tuh, minyak angin habis sama itu. Ulitakan los banar ya, kaganangan itu teh Habib Syaikhan itu. Katuju mancurit motor kalo tuh. Tulisinya ulih rapik, oh. Tapi di atas aja, Bang. Nya bila Tuhan tu jelas nang barangsur tadi mambari kena ilmu makrifat di hati kita tah. Itu kena tinggal haja lagi tah, bila sudah pertama dibari, bakisah kada kah? Hanyar dibari bakisah, oh jar Tuhan kada amanah berarti. Ini ilmu rahasia kok. Mun urang bakisah berarti kada amanah, kada kawa dijurungi lagi. Nah, ini hancur satumat. Ada nang malahan tuh lah, nang malahan kada dapat sama sakali, kada tahu nang kisah dauk sama sakali parasaan tuh. Bakisah bilang kaya ahlinya haja lagi. Buh, tahulah di Makkah tuh. Mun manang bisa ka Makkah? Ih, bilang kaya ahlinya Makkah. Ada nang urang lawas diam di Makkah hudah. Handak mangatahui kisah nih, ini bujur ah kisah karamput kah? Ujar sidin nang tuha nih, nang sudah bulik di banua nih. Anu di Makkah tuh di Panyayan tuh jar ada rapun paring pang bahari, cuman masih halus lagi. Wahini pang kayapa? Buy, kaya ini rimbun banar jar. Pon kalu liwar karamput kisah tuh. Han sama kaya itu tuh. Mun urang nang kada tahu ya dibubungulinya eh. Jadi urang nang tahu kaya itu tuh lah, iya urang wali jua. Ini karamput tahu bujur kah? Mun nang kada tahu nih ya dibubungulinya itu pang nang ya kaya itu teh. Dibawaluhi. Maka kita ni pamarcayaan banar. Hanyar mandangar habar. Ada ulun aja ulun kada sifat tuh kada pamarcayaan dasar kaya itu napa kah? Jadi sadikit kada kawa nang kecuali dasar bujur-bujur valid jaka barita tuh. Salidiki bujur-bujur dahulu. Nah, tuh jaka zaman guru bahari tuh lah jar guru Sakompol si anu wali jadi nyaman am. Karena sidin presidennya atasan tahu lawan bawahan kapala siapa kapala dinasnya. Jadi gubernur jadi bupatinya pang tahu ai bawahan. Jadi wajar tukang sambati malahan tuh lah nang itu jar wali jar. Itu nang manyambat tuh berarti wali jua. Karena kaidahnya bilanya la ya'riful wali illal wali, bilanya tuh wani manyatakan wali berarti inya tuh pun wali jua. Hati-hati kita. Oleh si anu tuh wali jua. Oh, berarti menyatakan aku wali jua. Hati-hati. Banyak barang wahini nang kaya itu tuh. Makanya guru tuh jar lah. Guru Sakompol tuh. Waktu mendapat ilmu nang kaya itu tuh. Sidin disuruh paguruan mambawa sinapang angin. Sandang. Nah, di bahu. Tulak ka hutan. Kalau kada salah nang di Tungkaran tah ya kalo makam Datu Bagul tah. Nah, ada kalau situ bakas baharinya pohon disandar sidin jar. Jadi sidin tuh geser ka hutan-hutan kenapa jar? Karena jar guru mun aku di banua haja tapandir ilmu ini kan nah. Malahan kayaknya tuh jelas ada karena di Hikam nih, di Hikam nih jua karena ilmu tuh karena sampai wadah nih, nih hati kita nih kada muat wadah lagi jadi mangaluar. Makanya karena pandiran tuh mangaluar. Jadi urang nang mandangar wah ini. Maka daripada urang sasat bisa kena. Urang tuh kena Caranya tuh kada lain baamal haja. Mun ilmu makrifat ya guru tamat, berapa kali tamat? 12 kali amal makrifat, durun nafis kada mau nang kaitu. Jadi baamal jua nah iyanya. Kata-katanya wa'budullah hatta ya'tiyakal yaqin. Atau wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilnya tak. Kanapa jar Allah Ta'ala aku menyuruh beribadat supaya ya'budun itu teh supaya kaina makrifat lawan aku. Cuman urang-urang wahini handak umpat-umpatan tu langsung ka buahnya haja, hasilnya haja. Ya jar guru Durun Nafis itu kitab, itu hasil perjalanan Syekh Muhammad Nafis, dicatat sidin di kitab ngarannya Durun Nafis. Kaina pamulaan napa? Tauhidul af'al dahulu. Benaik pulang hanyar tauhidus sifat, hanyar tauhiduz zat. Itu kada kawa aku jar saminggu dahulu maamalakan tauhidul af'al nah jar. Oh. Minggu kadua sampai dah kena aku jar tauhidus sifat pulang, kada kawa kaitu jar guru. Nang manaikakan itu Tuhan. Handak banaikan aja. Oh. Harat banar. Makanya ananya itu dibuangi itulah, ana itu dibuangi, ananiyah itu dibuangi, sifat aku tuh. Itu parampok kan jadinya kita. Makanya ulama tuh kadang-kadang kada aku lagi tapi kita jadinya. Kita. Jadi syirik khafi inilah dasar memang kada kawa dibuangi kecuali Allah Ta'ala nang maangkatakan. Udah, udah jalani sudah. Nang jangan tuh sampai syirik jali tuh nang jangan. Syirik jali tuh ya menyembah matahari, menyembah patung berhala, itu syirik jali ngarannya. Manuhanakan Nabi Isa itu syirik jali. Jali itu jelas. Nang khafi ini nang samar. Apalagi khafi itu akhfa lagi pulang tuh. Dah. Nang kada orang belajar nang Imam Ghazali gitu. Dan terbukalah mata hatinya dengan nurul hidayah. Nur petunjuk nih deh. Dan beroleh pertunjuk demikian hamba itu kepada jalan mahabbah. Jadi paling tinggi makrifat itu adalah mahabbah sudah. Ada lagi di atas mahabbah ngarannya syauq. Syauq tu rindu lah. Dan rindu tu kada ada obatnya. Makanya di dalam nasyid, zikir nasyid tuh, laisa fil isyqi, laisa fil isyqi, isyqi dawa'u. Ngaran syauq tu kada ada obatnya. Fahtasib aqlan, hilang akal. Fahtasib aqlan wala nafsan, awak tetap ada, akal hilang. Makanya pernah Majnun itu syauq luar biasa lawan Laila, sampai Lailanya tuh datang berhadapan lawan Majnun tadi. Nah, aku nang kam syauq kam rindui ti, ujarnya Majnun, bajauh ikam, aku kada perlu ikam. Aku sedang rami dengan perasaan rinduku lawan ikam. Oh, sampai kaitu. Itulah terakhir pertemuan Laila lawan Majnun aja. Jadi Juni Iskandar nang baulah lagu Laila apa? Juni Iskandar penyanyi dangdut teh. Siapa? Apa lagi judul lagunya? Laila lawan Majnun nah. Kais dan Laila. Nah, itu naskahnya salah. Kenapa jadi salah? Karena jadinya pertemuan Laila lawan Kais itu di padang Sahara. Ah, lah kada kaya itu kisahnya. Kubisian kitab Kais Laila itu bisian. Terakhir betamuan waktu tadi, waktunya syauq tadi, datang Lailanya, disuruhnya bejauh. Ilaiki anni fa inna mahabbatiki anni syagalatni anki. Ilaiki anni, bajauh ikam daripada aku. Fa inna mahabbataki, karena perasaan cintaku jar Kais lawan ikam, syagalatni anki, itu menyibukkan pikiranku tadi, kada perlu lawan ikam aku. Oh, inang bejauh tak, tapisah, matilah si Laila. Itu kisahnya. Jadi kada taimbai mati kada. Ini lagu Joni Iskandar tu taimbai matinya. Nah, waktu Laila mati itu kubur. Jadi 3 bulan berikutnya kada tahu berita, Kais kan masih mabuk jatuh cinta. Tahu berita, datanginya kubur si Laila tadi. Nah, iya nang balukop di atas kubur Laila. Balukop sampai meninggal jua. Beberapa bulan di atas kubur Laila, awak Kais mati tadi kadada babuburukan. Nah, di situlah jar kisahnya Allah Ta'ala handak menjadikan hujah ketika orang mengaku cinta lawan Allah Ta'ala, bujurah kaya Kais kadakah? Kais itu makan kada tapi kakaruan, guring kada tapi kakaruan, pampihannya mangurus. Awak lamak banar. Maaf lah nang lamak. Nyaman zaman bahari kurus jua pang. Jar kaitu kisahnya dah. Makanya jar biasa guru Sukamal tu tulang haja lagi nang ditutup oleh kulit. Kurus. Bahkan jar Guru Udin Samarinda pernah aku mancium waktu sidin makamnya makam mayit itu bau haruk. Habis awak, sepuknya kada merasakan diri hidup lagi tu pang. Kan urang zauknya sampai seorang hanyar kisahnya di kitab nang anu jar mengingat mati ini perasaan mati ini kada urang menjalani udah guru tu. Makanya jar bahasa pantunnya napa jar Guru Udin rajin. Kucing si kucing kurus ya kalo lah. Dah, kucing kurus mandi di atas papan. Badan kurus bukan apa? Kurang makan tapi kada, kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati jar. Badan kurus, badanku kurus bukannya kada makan, tatapi kurusnya karena memikirakan zatnya Nabi. Nah, lawan Nabi itu disandarakan tadi lawan Allah Ta'ala, nya hikam tu lawan Allah sandarannya. Tapi karena bila belajar tentang nur Nabi kita Muhammad, kan nur pulang tu. Nah, jadi bujurah cinta lawan Nabi Muhammad kadakah? Kaya apa lawan Nabi Muhammad? Nah, jadi kita ni mun mangaku cinta tu lah jauh banar. Jangan ha mangaku-ngaku. Tapi mun cinta nyata cinta pang, kita wajib imaniyah tu lah. Mencintai Nabi itu wajib hukumnya. Imannya, imaniyah tu. Cuman mengaku jangan, mun mengaku cinta sementara gawian kita kada sesuai lah seperti orang mencintai seseorang, dusta jadinya. Kaya Kais lah. Makan, makan aja jar. Guring aja. Kada itu nanti. Sampai kada pinandu lagi. Kan urang nang musafahah. Jar guru tu mazharul atam, sampurna zahir batin. Zahirnya dasar sampurna, parisa sumbahyang nang persis Nabi Muhammad siapa sidin ta. Dasar bujur diatur tangan no. Batis nah, ini nah. Ini kadang-kadang tuan guru sumbahyang ya batis masih kaya ini jua lagi nah. Berarti zahirnya belum mutabah sampurna lagi. Makanya mun kitab tu lah biasa mendengar ceramah guru bandang itu. Aku aja sidin betamuan guru tu kada mangiau guru lagi. Rasulullah aja lagi. Ada ceramahnya buka di YouTube tah. Jadi punya kuriak-kuriak ceramah tah. Meninggal sudah di Samarinda. Karena waktu itu jar sidin Imam Syibli pernah berucap, "Ana Rasul." Kehendak sidin jua ta. Sidin sudah karam dengan Nabi Muhammad. Tapi jangan dipadan itu Nabi Muhammad. Cuman pernah kalau kisahnya tu jar lah waktu sidin tu garing. Mulhaq bis sahabah. Mulhaq bis sahabah tu persis lawan sahabat. Mirip sahabat. Mun belajar nahu kan sampai tu mulhaq bijamil mudzakkar salim, mulhaq bijamil muannas salim. Bacaannya mirip lawan mudzakkar salim karena ada waw lawan nun, isyrun. Padahal jama mudzakkar salim lain. Itu mulhaq ngarannya, dihubungakan. Pokoknya guru tu kada ada duanya lagi dah. Jadi mun dibawai urang ka mana wali kada usah umpatan, kada usah. Mungkin nang nyata wali-wali sasat nih itu. Berapa kali dibawai urang ka wali-wali nang bakal situ nah. Kada. Nang didatangi nang kada sing bajuan kada tah, nang kada kakaruan jua. Nang jelas walinya kada tahu jua lagi. Sementara guru kita bapakaian kaya apa, Parisam? Kurban sidin berapa pulang harganya? Baik nang nyata sampurna ha. Asal jangan dipadahkan guru tu mati. Wa innama tunqaluna min darin ila darin. Di mana kita saman tuh? Kami ni jar wali-wali tu kami ni bapindah banar ya. Kada mati sebenarnya kada. Tapi pada zahirnya kada ada lagi. Sebenarnya nang sudah mati itulah nang kawa fokus mahadapi kita. Adapun waktu sidin masih hidup, awak sidin bisa lapah, kada kawa mahadapi kita. Kada basyariah masih ada lagi. Nya basyariah ni sayangi jua lah, awak kita ni disayangi jua, jangan diporsir. Karena awak kita ni kandaraan kita, kandaraan roh kita untuk menghadap Allah Ta'ala. Diubati jua, bila ada anu kena bagus aja, bavitamin bagus aja, niat untuk ini, jaka misal kuda tu kuda kita ini. Kandaraan kita untuk menuju Allah Ta'ala. Jadi jangan diporsir jua. Jangan dihimati nang anggar menyebabakan garing kena. Ya dahulu kakawanan dahulu tuh ada guru Sanusi dahulu, jar ulun kata guru Sanusi ja, jangan diporsir, awak sudah anu badahulu dah. Ini karena mantangan bulan apa raja maulid nang kaya ini nah, kena bisukan, tangah hari, kalamari, malam kada diakuri, samantara awak kada mendukung. Lagi ampah ka anu setelah hari setelah. Ai bakuda aja lagi. Awaknya. Surinya main pulang kan. Mun kandaraan kita ni sudah tapisah lawan rohnya, ya am sudah. Kawa lah, mun roh sudah tapisah kada kawa lagi. Handak banar, cuma kada kawa lagi. Nya roh tatap ai jua. Kita ni kaya takutan mati tu lah, kaya takutan mati. Padahal di dalam kubur nyaman lagi pada di dunia. Kaya kita ni kaya takutan haja handak mati. Padahal dalam kubur rami lagi jar, kada kisahnya tu kala daripada nang urang nang di dunia, di dunia ni macam-macam am lagi ya. Ada haja masih nang manyambati lagi, macam-macam nang mangganggu lagi. Mun sudah dalam kubur, bibas am. Makanya jar guru, tapi jar guru jua pang tu lah. Dasar pang artinya waktu di dunia ini kaya ada nang ngaran sakit kasakitan ini macam-macam. Tapi mun sudah dalam kubur sudah istirahat nang sabujur-bujurnya istirahat. Jadi di dunia ini sabanarnya istirahat kada bujur-bujur istirahat jua pang. Tapi samantara kita ada hak mata banar ya guring kita. Nah, istirahat pulang utak, awak kada bergerak. Dan tiadalah berkehendak kepada amal dan sebab karena bahwasanya, nah, hanyar pulang hikmah berikutnya nang kadalapan wala itu, "Idza fataha laka wijhatan minat ta'aruf fala tubali ma'aha wa in qalla amaluka." Hanyar disuruh baamal pulang ta. Jadi janji Allah Ta'ala tu kan pasti kalo nih. Jangan ampih baamal gara-gara karena kada kelihatan janji tadi di apa, dijurungi tah. Nah, tetap. Kemudian pulang amal kita tu karena kada banyak, kada apa-apa. Bila Tuhan tu menyuruh kita masuk, masuk ha kita walaupun sedikit baamal. Ya model tu lah anu jar mengiau ikam jar. Ma aku ni jar anu banar jar. Kada apa-apa datangi haja mun sudah urang tu handak kita, mun sudah urang tu lah handak minta perkenalakan lawan kita, datangi haja. Ya, banyak kita tu kadang-kadang ujar asa supan batamuan Habib anu tu, guru anu tu. Rigat bati awaknya kada apa-apa. Itu sedikit banyaknya baamal jar. Inya kada itu urusannya, urusannya tu Tuhan mangiau kita. Lebih hibat gawian kita baamal nang banyak tu atau Tuhan kita manyuruh kah? Hibat Tuhan kan. Nah, kata-katanya idza fataha laka wijhatan minat ta'aruf, satu jalan karena Tuhan handak membukakan jalan kita supaya kita kenal lawan Allah Ta'ala. Ujar sidin, fala tubali ma'aha wa in qalla amaluka. Jangan perdulikan walaupun amal kita sedikit. Tuhan kada memandang amal kita lagi kena. Mun handak dijadikan kakasihnya. Mudahan ai masuk nih. Walaupun sadikitnya, dasar sadikitnya pang kita. Sembahyang gin seadanya aja, nang wajibnya aja gin, nang balang sapian am. Kada balang kambingan lagi. Artinya maksudnya qabliyah ba'diyahnya kadada, kada apa-apa mun Tuhan dasar mangiau, datangi udah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.